batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor murubbi ókkol bála asó buli acá gorir. Bála de bála dua gorir mor báiyain. Koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de báiyain don murubbi ókkolor benda cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Hozorot maze yián to online maze aile amar añárar doctor sábe diyan ekkán clip ainné dehá zar, añí ekkán fúnni. Manúic ibáre to fakka gorí sini, nize yó sini, koume yó sini, ibáre honnúa yó diyan. Te ibáye ziín de asé, mesal ókkol diye, Awami League party ókkol de asé Bangladecor maze Sheikh Mujibur Rahman banai de no, ibá aiyóre goille de, héndilla Mahatma Gandhi Indiyat maze héndilla goille de, wagaira wagaira ziín mesal ókkol diye. Te arekkán hotá hoiyé ibáye, koumor ham goille, koumor ham goródde kabel quality ola manúic inore de asé tolob diyóre raká foré de. Ar koume modorasar maze sóori goródde ítarare di farar, ítara kiyólla di no farar. Wagaira wagaira hodún mesal diyóre hotá hoiyé. Te sual diyanor maze fura koumottú ekkán sual foida óiye. Faille fura koume manúic ibáre sual goró. Tuñí ziín mesal diyó, hítara tolob loiyé de sóiyi ham goijjé de tolla, sóiyi ham goijjé de koumolla, etolla public ibáre tonhá diyóre raikké de, tolob di raikké de. Híba sóiyi ham goijjé de tolla. Híba zendilla Sheikh Mujibur Rahmanor mesal diye. Sheikh Mujibur Rahman zendilla de asé Awami Leagueor maze íba banok bála, íba aiyóre íbar maze join ok bála. Híba ham goijjé, decóre azad gorí diye, koumore azad gorí diye. Buijjó né? Ar modorasar mesal diye de, modorasar maze íba fonná foré de, íba Kuran hádis koumor fuaindóre foráiye de tolla, public íbare tonhá diye de. Ar tuáñra de koumolla kissú goijjó de asé né? Koumore zodi deháita, na bóle yián añára goijjí diya. Eén hoitá bóli tuáñrare koume bekkúne tonhá dito. Tuáñrattú maga no foitto. Yá tuáñra nize óite hóraf maga banaiyé. Añára koumolla ham gorí, añára kissú no kéla dór. Eén hoór banaiyé hotá yián. Fura koume báfi so, ibár hotá yián báfi so. Ibáre faille fura koume sual goró. Tuñí ziínor mesal diyó, hítara koumor ham goijjé de. Koumor ham goijjé de tolla, ítarare koume tonhá der. Diyé yó, dibo yó. Buijjó né? Tuáñrar ibá register, accá, thík asé, register, añára honó ARU re inkar gorí di no. ARU re tuáñra ziín tuáñrar bafor dinnar sompotti dila gorí dóriyóre boói roiyó, tuáñrar mon mani ham gorór. Honó ekkán koumor mocala loi gorór de asé né tuáñra? Tuñí ziínor nam dóijjo ziín bekkún koumor mocala loi gorí ar koumor ham gorí diyé ítara. Koume kúci ói dibo ítarare. Buijjó né? Tuáñra ziín tuáñra nizor bafor dinnar miras loi dóri boói roiyó. Buijjó né? Koumor honó mocora sára mon mani ham gorór. Hé, tuáñrare koume support no goríbo, tuáñrare thiañ no dibo. Tuáñra yá koumottú bola dure thiañ, añára koumor ham gorí, añára koumor thiañ kiyólla no der, endilla óiye mosala. Fura koum báfi so ibár hotá hán. Buijjó né? Fura koumor mocora loiyóre zodi tuáñra ARU r DG banaitá, ar fura koumor mocora loiyóre zodi tuáñra ARU r DG r zibá de asé, kanun asé, híbar mozin de asé, ódde yiánore luwa foitto onoráttu. Ziyán UN or mani, OIC r charter maze zendilla asé, héndilla maze zodi koume mocora dódde óile, lode hotá óile onoráttu luwa foitto. No lode hotá óile tuáñrattú yiánore buzái diya foitto koumore. Na, yián golot. Yián añárar OIC r charter maze yián nai. Yián gair kanun, yián añára loi no faijjum. Engorí koumor loi mocora gorí zodi mocorar sáte ham goittá, koumor ham ó hára ham sóiyi óito, tuáñra yó koumor modot, tuáñrare koume support goittó. Koume tuáñrare tonhá dito. Hotá buzón né? Tuáñra iín eto bosór baade aiyóre ki hoódde? Ehón ARU yó koumor nái? Há, há, thík asé. OIC banai dil, Rohingyalla uggúa umbrella hoiyóre. Umbrella yián tuáñrar bafor din no giyói. Yián koumor nái ar. Koume yián etolla tuáñrare support no gorédde. Etolla hár hotá tuáñrare jána bana de, zuta mare de kiyólla. Tuáñra koum, mani, tuáñrar zendilla ARU r yián kanun mozin tuáñra koumore no salor. Tuáñrar mon mani ARU giyói. ARU r honikka inkar goittó no. Buijjó né? Lekin tuáñra zin ham gorór, tuáñrar mon mani, hé, hín koume honodin sobor no goríbo. Ar tuáñra iín zeçé e mesal diyóre hotá hoór, dhoóñr elamdar, ya, koume de asé buzé mane, amá ettú ibá bicí buzó óiya. Ibá añárattú ibáre matár uore luwa foittó. Honodin matár uore luwa no foittó, tuáñra endilla hotá loi. Tuáñrar maincé zuta maribó. Ar zuta mare de koumor fosori no. Tuáñra mouka gorí dódde tuáñra koumore jáñça zuta maribólla tuáñrare koume, tuáñrare, tuáñra mouka gorí dódde tálla tuáñrare jáñça zuta mare de. ARU r kanun mozin ARU salao na tuáñra. OIC r Kanun mozin, mani, OIC charter mozin zendilla asé, zendilla gorí sala foitto. OIC ziyánolla Rohingyar umbrella yián banai diyé. Tuáñra híyan mozin ham goró na. Yá tuáñrar zefor giyé óiba, party giyé óiba, tuáñrar feçar party óiba, koume tuáñrare support goríbo né? Eto bosór bade aiyér iín ki hoó dóijjo? Tuáñra to honikka to ar hána bon ói giyé hoón lagen. Koumor yián hoibólla aiccó de né? Koumor mocora loi tuáñra goijjó de ki asé? Tuáñrattu sóiyi ham goittá bóliyore, endilla uggwá register party tákiyore, koume edún dur no faitó. Buijjó né? Tuáñra kanun mozin ham no gorór. Kursi boi faijjó ar tuáñra koumore zuta banai felaiyó. Koume yián tháar faire tuáñrare jháñra zuta marer de. Buijjó né? Koumor muúntu aiyóre, 1 mac bade, 2 mac bade, 1 bosór bade, iín aiyóre iín ki hoó de? Ki zuta maijjé de foórai giyé de né? Náki ar baró koumor unoiya gorí jháñra zuta maribálla tuáñra hotá iín hoó de? Koume agor dile beggún nái. Beci dhoóñr elandar no kuwalaiyó né, beci koumor muúntu dhoóñr siyasotdar no kuwalaiyó. Teknolojir zomana ehón. Duniyai beci age giyé goi. Koum bekuf nái, age aicíl de bekuf. Buijjó né? Yá tuáñrar agoitte tuáñrar feçar hotá buzí fare koume. Mon mani ham no goijjó. Koumor zodi hátot lowa foredde óile, koumottú zodi tuáñrar rátot di raká foredde óile, koumor mon mani ham goró. Ziyán duniyar law mozin ó, yián tuáñrar lowa foribó tuáñrattú. Law mozin zodi no de óile, tuáñrattú buzái diya foribó koumore na yián endilla koumore re, OIC law to nái yián, kúla tamakar law mozin nái, United Nation law mozin yián nái, yián gorá no zaibó. Hén koumore buzái diyo. Buijjó né? Koum óile mocora sáñte, toi koume tuáñrare dam dibo. ARU re dam dibo. Ehón ARU re koum inkar gorédde no. Tuáñrar dilla maincóre koum inkar gorédde. Tuáñra bafor dinna miras banai felaiyó. Etolla, buijjó né? Koumor muúntu aiyóre endilla, aféri zaféri pás din azi hotá iín no hoiyó. Bála ói zagói. Izzot loito mone hoilé, buijjó né? Ar ettú zodi tuáñra yá tiañr hotá hoór, ratebor hotá hoór, tolobor hotá hoór, tonhár hotá hoór. Tonhá zodi loito mone hoilé, tolob zodi loito mone hoilé, lawr mozin ham gorí aiyó. Zendilla Cék Mujibe goijjé, zendilla Mahatma Gandhiye goijjé, zendilla de asé oinno oinno zaga mesal diyó de tuñí iín ítara goijjé, koumolla ham goijjé, ítarare koume rateb di raikké. Héndilla tuáñra ham gorí aiyó koumolla. Toi tuáñrare koume dam dibo, tiañí dibo. Hotá buijjó né? 1 bosór baade aiyóre de asé, koumor muúntu aiyóre, aféri zaféri hotá iín hoibá, koume jháñra zuta maribo. Hénte koume añáráre support no goré, koume añáráre jháñra zuta mare, izzot no goré, dam no de, en no hoiyó. Iín tuáñra mouka, iín tuáñra gorí do de. Buijjó né? Iín añára tuáñra yar age zedún manúic ere tuáñrar foti join óiye, bekkúne sini añára. Iín bekkúne koume sini, zorra zorra sini, manúic iín hon, manúic iín hon. Buijjó né? Tuáñra koumolla honodin ham goijjó de nái yó, no goríyo mumikká. Buijjó né? Yián buzíyore koume, tuáñra bála hotá hoilé koume tuáñrare jháñra zuta mare de. Hotá buijjó?